Mae Llechi yn rhan o'n hanes ni yma yng Nghymru. Roedd Llechi to, ysgafn a gwydyn o chwareli a mwyngloddiau Cymru yn cael ei hallforio i 4 ban byd. O 1780 i 1940, cynhyrchodd Cymru gymaint â thraean o lechi'r byd. Gwynedd oedd cadarnle y diwydiant hwn. Dyma lle mae 6 o'n tirweddau llechi enwocaf wedi cael eu cydnabod gan UNESCO, sef Sefydliad Addysg, Gwyddoniaeth a Diwylliant y Cenhedloedd Unedig fel Safle Treftadaeth y Byd. Mae Treftadaeth y Byd yn dathlu allforio byd-eang Gwynedd ar ffordd y bu'r diwydiant drawsnewid bywyd a gwaith y bobl, gan greu diwylliant cyfoethog y cymunedau chwarelyddol. Cloch Bryneglwys. Eich nil ddim galw gyson y chwarelwyr gyda'r waw, at greigiau noeth Bryneglwys sy'n segur yma naw. Feseinia'r un mor gyson ar derfyn dydd o waith, i'r chwarelwyr droi am adref ar eich hifedig daith. Ond cloch y llan a seiniau yn gyson y prynhawn, fe llwch ac orau feddau yn gynnar iawn. Y chwareli a'r mwyngloddiau ar ochrau'r mynyddoedd ac mewn dyffrynoedd dofn, eu systemau trafnidiaeth, tai eu perchnogion cefnog, a'r cymunedau a grewyd i gartrefu chwarelwyr a'r teuluoedd. Dyma'r nodweddion sydd wedi ffurfio ein Tirwedd Llechi. Yn halys arn yr stalwm fe welem lyfni lan ar ddol hynafol honno ac gymell hyn o gan, ac megis gwyrth y gwelem ar lan hen afon hyd y ddol a daliau pebyn yn sblander bore'r byd. Yn halys arn y sywaith, ni welwn lyfni mwy, na gwartheg gwirthiol pebyn yn ei cynefin hwy. Buan yn dysgodd bywyd a thrawiaeth llanw a thrai. Rhyngom ar ddol ddi haglog daeth chwyddfa'r gloddfa glai. Llechi Cymru roddodd do ar y tai teras niferus a adeiladwyd ar gyfer poblogaeth gynyddol, trefi a dinasoedd diwydiannol Prydain. Byddai allbwn Cymru yn y 4edd ganrif ar 15 wedi rhoi to ar dros 13 miliwn o'r rhain. Cawsant ei defnyddio ar adeiladau mawreddog ar draws y byd. Mae Royal Exhibition Building ym Melbourne, Awstralia wedi ei orchuddio a llechi Chwarel y Penrhyn. To o lechi ffestiniog sydd ar neuadd y dref Copenhagen yn Denmark. Cafodd technoleg o chwareli Gwynedd ei mabwysiadlu ledled y byd. Daeth peirianwyr o bob cwr o'r byd, o Asia i America ac o Affrica i Awstralia, draw i weld yr rheilffyrdd lein gul a adeiladwyd i symud llechi o'r chwareli draw at y môr, ac eithant ati wedi hynny i adeiladu systemau tebyg yn ei gwledydd eu hunain. Roedd galw mawr am chwarelwyr o Gymru ar draws y byd. Aeth rhai ymlaen i reoli chwareli Llechi yng Nghanada, America, Iwerddon, Cernyw, Awstralia, yr Eidal a'r Almaen. Daeth gweithwyr y diwydiant Llechi o ffermydd a bythynod cyfagos. Roedd tadau, meibion a'i brodyr yn cydweithio yn y chwareli a'r mwyngloddiau. Dyma pam mae yn yr ardaloedd hyn y ceir y ganran uchaf o siaradwyr Cymraeg hyd heddiw. Mae dros 70% o boblogaeth dyffrynoedd Llechi Gwynedd yn siarad Cymraeg. Mae ysbryd a balchder y bobl yn gryf. Mae prosiectau cymunedol yn cadw'r atgofion yn fyw ac yn rhannu'r stori hon ar genhedlaeth nesaf, megis ein llys genhadon Llechi ifanc sy'n bencampwyr y Safle Treftadaeth y Byd. Cwm Pennant. Ynghesail y mwylydd unig, cwm tecaf y cymoedd yw, cynefin y carlwm a'r cadno, a hendref yr hebog a'i ryw. Ni feddaf led troed ohono, na chymaint y dafad na chi, ond byddaf yn teimlo fi nos wrth yn hân, mae arglwydd y cwm ydw fi. Heddiw,
Mae cerddorion, beirdd, awduron ac artistiaid oll yn cael eu hysbrydoli gan y Dirwedd Llechi. Yn yr un modd ar chwarelwyr a oedd yn cwrdd yn y caban gyda'i corau, ei sen dorfau a'i heisteddfodau. Erbyn heddiw, ceir yna lwybrau beicio, y gwifrau gwyb, hiraf a chyflymaf yn y byd, cynhyrchwyr bwyd a diod, gan gynnwys caws, gwin, gin a chwrw, glampio, cwrs ralio, trampoliniau o dan y ddaear, canolfan ddeifio, ac wrth gwrs, llechi yn cael ei chwarelydda a'i hollti.